Nyob zoo, hnub no ces tuaj pab Ab Leej na, ua nplej khwv tiag tiag. Nyaj ntxawm nyaj lig, laj pov mej sawv dlawg nyob sab ntuj tim ko. Nej twg muaj nplooj sab muaj dlej sab pab Tsav Leej, xa nyiaj rau Tsav Leej ntau laj, Tsav Leej tau ob peb xyoos no ua teb khwv kawg li na. Tsav Leej khwv heev na. Nyaj ntxawm nyaj lig os mej sawv qhov dlawg nyob sab ntuj tim ko los sab ntuj twg tsis hais leej twg, nej pab Tsav Leej, Tsav Leej mas khwv heev, Tsav Leej ua nplej no xwb txom nyem tshaj plaws li. Txom nyem tu tu sab kawg li. Nyaj lig, nyaj lig hab nyaj vab mej sawv dlawg nyob tim ko, pab pab Tsav Leej hab pab pab peb cov tim nyob txom txom nyem li. Nuav ces yog Tsav Leej tus tub hlub na. Tsav Leej ces khwv npaum nuav. Hais Tsav Leej, Tsav Leej tas noj nplej nyuaj dlhau li, xa nyiaj pab Tsav Leej. Has tas xyoo no yuav ua laj, yuav muab Tsav Leej qhov av peb xaab laj tab sis mas tsis muaj nyiaj na. Ces xav thov mej cov ua nam ua iv ua puj ua yawm ua nyaj sawv qhov dlawg tim ko pab Tsav Leej ua khwv kawg nkaus, tib dleb tshaj plaws. Cov nam ntxawm txiv ntxawm, tib dleb heev li na, khwv heev li na. Tsav Leej ces khwv kawg nkaus. Nyob ko tau mas luaj ntsug koj ib, wb nquag koj ib mas khu koj ib mas tus lub qab ko. Yeej tsis tau muaj tsheb hab na. Khwv kawg, mus tsis ncaj kis. Sawv dlawg nyob tim ko hlub hlub Tsav Leej peb sawv dlawg tim nuav, peb khwv kawg tsis muaj laj tej. Yuav thov mej sawv dlawg kom xa nyiaj rau pab Tsav Leej yuav xaab laj no, ces ua teb khwv khwv Tsav Leej yuav thov mej sawv dlawg tim ko pab, tus pab tau cas los pab na, pab seb Tsav Leej yuav ua dlais laj no. Ua teb khwv heev na, ua teb tau 18 lub xyoo no khwv heev na. Txom txom nyem kawg li na, phav npav los ntsuag tag hab. Kab tas, Tsav Leej kab tas lub tsawg hli koj ua laj mas thov nyiaj. Cov kwv tij, Tsav Leej thov mej sawv dlawg nyaj ntxawm os, nyaj vab os, laj pov, nyaj lig os, sawv qhov dlawg, tsis paub tag cov nam ntxawm txiv ntxawm cov phauj cov nyaj na. Tsis pab nyiaj Tsav Leej xaab laj, yog tas yuav ua laj tab sis mas tsis muaj nyiaj na, sawv dlawg pab. No ces yog tus tub hlub na, khwv tshaj plaws na. Hais li hais na, hais nplej hais nplej, txom nyem kawg nkaus li os. Ces li hov cov ntxawm txiv ntxawm, txom nyem kawg li os, hais rau mej sawv dlawg paub os. Puab tej ua teb, puab tej ua tag los tshuav Tsav Leej ib leeg xwb ces hnub no ces peb sawv qhov dlawg tuaj pab Tsav Leej. Kab tas seb puas tau nyiaj li cas, yog tas tau nyiaj ces tej zaum tas plaws caij ntuj qhuav ces tej zaum ntshe Tsav Leej yuav tau ua ib xu thov mej sawv dlawg nplooj dlej sab na. Es muab dlaim clip video no, dlaim clip video no xa rau mej cov nyob sab ntuj tim ko tau saib, tsuas pab hlub pab tshua ntsug Tsav Leej na. Li hov sawv dlawg nyob zoo.